Let me share a little bit of Club Junta, building I think better Africa. DPP failed. We're in deep slumber. Why am I saying this? Because we don't seem to be probing what happened to 2025-2026 budget and financial year. We budgeted that budget according to the needs of different ministries and the country, parastatals, etc., etc. But we seem to have lost the battle in a way or along the way because those who are saving or they are in the cabinet or they are trying to help the president are not telling the president the truth about how much is stolen and how much was left there. Even if they told him, I don't think that they told him the right figure and the right information. Kuti president ayenera kuchita appreciate kuti no, this is magnitude and this we cannot tolerate. Okhala ngati is business as usual. And the councillors, or I would say councils and city councils, they're in a better position to know exactly how much they received out of the entire budget that they requested and how much was not given. And from there, then we ask, where is the money? And we can easily find out ndalama was stuck at this point. Koma zose zija tiri chete blaming Professor Peter Mutharika, oh, he's not delivering, hey, he's weak, hey, he promised this, amati ana kusukura Peter. When they have stolen that money, when they know that they are keeping that money. And another thing is we can audit their lifestyles. Awa wakutu muntu uyu 5 years ago had nothing and today is boasting of billions. Where did he get the money from? Somebody that had one pair of shoes, I remember tinali in the Public Accounts Committee kumwanza tinagona kuno Blantyre and we were meeting in Malawi Electoral Commission, we were meeting in Malawi Revenue Authority, then from there we were meeting in district ya Mwanza District Council. Ineyo ndinamtenga lifti Mkaka, Honorable Mkaka, kubwera kuno. Today these people are boosting after titalandira Kararon anagura garimoto amati chansinota ya uje na amene ali pajina alikuona wamwenya aja kugulisha vajeniye mziki tuji anagura garimoto imeneji. Koma today people are boasting being billionaires. So you ask, where did they get the money from? I remember even tachoka kutale nafe 1994 first parliament ndinapita ukakuona na popita na the election I gave Uradi Musa a lift from Lilongwe mpaka kuchipoka nakamusira kuchipoka ine ulendo wanga opita kumangochi mpaka Blantyre. Koma akulu politics should not be, I'm not trying to say these people are mentioning they are corrupt, no, but I'm just giving you an example. Tikamati ziko lathu ndilosauka ine ndimakana ayi ziko silosauka. Koma we have created poverty kuti anthu athu azisauka kuti azikhala ngati akutigwirira ntchito ifeyo pasi pa ife. This poverty that we have in Malawi is man-made poverty. And panopo akufuna kuti 2030 atwazanena kuti Professor Peter Mutharika ndi DPP yalepera kuchita govern this country because they promised this, they did not deliver. They promised that, they did not deliver. They promised ichi sanapange. Zose zochita kupanga kuti DPP izalepere chisankho cha 2030. Koma izizi sizateka. Chuka ngati ena fetila moyo, of which I will say I will be there. Sizateka ayi because Malawians by then will know the truth. Will know kuti mabilions akutaja anandi muntu akuti anakatenga ku banki anakaika ku nyumba yakuti. Mabilions akutaja anali mu nyumba yakuti panopo akusungunula pang'ono.
forex yakuti anakatenga wina ku Reserve Bank anakasunga nyumba yakuti ku district ya kunchisi vichakuti tizanena china chiri chonse and proof kuti this is what was happening. So the people of Malawi will be educated, the people of Malawi will be told the truth as from any time this year kuzafika pa 2030 Malawians aziwa china chiri chonse. Ndikuuzeni pano mawu amene wamwatumize kulikonse chifukwa it saddens some of us kuti zimva kuti akuti professor walepera chifukwa chakuti sanapereke professor kaya chani chifukwa chakuti pamene iwo abisa ndalama m'manyumba, pamene iwo ugawana ndalama ndi anthu ena amene akugwira ntchito ndi professor. 2, I will tell you the history a little bit of politics in Malawi. Malawi muno akamuda munthu they create boza. I'll tell you an example of 1961. Dunduzo Senior Chisiza and Oton Chiro. Oton Chiro anali vice president, Dunduzo Chisiza anali secretary general. Akupita kukwacha anakabweza pa ujeni pa Chisekuta Salowe kunali a conference ya Malawi Congress Party. Akuti anapita kuchoro kwa Sing'anga anakatenga mankhwala kuti akagwirana chasa ndi Kamuzu afe. Anthu anakankhidwa pa secretary general Dunduzo Chisiza kukankhidwa kumponyera kunjako. Vice president Oton Chiro kumukankha kumponyera uko chifukwa cha boza akuti amafuna kupita kuncheo uja anapita kuchoro kukatenga mankhwala kuti aphede utabanda. Izi ndayikapa 1993 94 95 Bakiri Muluzi ndi Mawerezi anayamba kuyambana anthu ena sindiwachula maina pano anapita kwa Bakiri Muluzi kuti Mawerezi wapita ku somewhere kumchinji ukatenga mankhwala kuti akuphena Muluzi. Inali poko paka Muluzi ndi Mawerezi sanaonane bwino ndiponso samapasana mona anthu akuti they were best of friends. Iyo ndiyikapa. Atachoka Mawerezi ndi Muluzi panabwera Kasimu Chirumpa ndi Dr. Bingu Mtalika. Anthu amene tikumayambisa ma stories onsewo ndi anthu akumpoto. Anthu akumpoto tindi boza lopsa kwambiri lakuti likhoza kuphesa munthu. Ndeno anapita kwa Bingu akuti Kasimu Chirumpa ali ndi mankhwala ali ndi gulu lake lofuna kukukirani inuyo Bingu. Tosefe tinamangidwa ine amene namangidwa ine tinaoledwa china Ndairaonani Humphreys Muvula china Matumura china Nembo china ndani Kachimbwinda tinatengedwa tonse anatika ndende zosiyana m'Malawi muno akuti timamthandizira Muluzi Kasimu Chirumpa kuti alande boma la Bingu Mtalika. Akuti enafe kaya Nembo kandi ndani kaya ndiya ujeni Ndairaonani au tanakatenga mankhwala kuti aphe Bingu. Izozo Kasimu Chirumpa sana ikhareso running mate nkhani paka pano sinati yoti akufuna kupha Bingu paka pano nkhani iri mukoti enafe anatichita discharge koma we can still claim money kuti tinamangidwa for nothing chifukwa tinakhala almost 1 week tili mundende nkhani ya treason imene enafe sitimaziwa kuti what it meant and what it was. Osewo anthu akumpoto ena amene anali involved. Atachoka apo Bingu Mtalika anatenga Joyce Banda as running mate. Atatenga Joyce Banda as running mate anapita kwa Bingu kuti uyu mayi afuna kukuphani anakatenga mankhwala kuzomba uko kuti akupheni. Inkhani sinali bwino ina kuti iyayi akufuna kuti Joyce Banda sazakhale ujeni kayandipita pamene zinali choncho ayi. Bingu didn't want kuti kayanene kuti kayapita namene azakhala ujeni ayi. He was just an innocent somebody koma anthu ajasanamvane bwino paka Bingu kumwalira. Atamwalira Bingu Joyce Banda amene analiso ndi experience imene yoyo youti ma vice president kaichani zinthu za mankhwala kuti akafuna kuipisa munthu amamnamizira kuti amapita kwa Sing'anga kukatenga mankhwala. Ndeno kunapezeka atenga khumbo kachare mayaja wina kumpoto awiri ora 3 ali pano ndo anthuwo aliso mu DPP anthu amwano kwambiri
anapita kwa Joyce Banda kunena kuti mai uyu kakumbo chara afuna kukupani ng'anga wake ndi wakuta nakatenga ndara wina kwa eutini kupita naye kwa mai Joyce Banda kumuzuzu State Lodge kuti iwe chita confess auti ine mai pepani ndichita confess anabwera vice president anu amafuna kuti ndikupeni ndeine namva chisoni kuti awa ndi madamu akuno kumpoto munaondo akuno kumpoto ndiwapha bwanji nauza nyamatawa kuti akuuze kuti ine siningati mankhwala okupani. Mai Joyce Banda ndikumbuka chala nayambana kopya pa zinthu zimene sizinali zoona ayi zonama zokha inali pweke paka Mai Joyce Banda anatenga Sexton Gwengwe kukhala running mate wawo chaka cha 2014 2019 general elections. Apo tatasiya tinaluza a PP then kubwera kuwina a DPP anatenga Saulos Chilima kukhala running mate from the corporate world. Ayenda anthu anapita kwa apita uya ufuna kukupani uyu kaichani anapita kwa Sing'anga mpwirikiti. Chilima had love for Peter Mutharika because Chilima never believed that Peter Mutharika could make him a running mate. And Peter Mutharika professor had also love for Chilima because Chilima and even when First Lady Apano Amakara official wedding, it was Chilima that was the best man of that particular wedding. Kusonza kuti anthu awa, they loved each other, and Professor loved the vice president like anything else. He showed his maturity. He showed his love for this country. Anthu ena nakapwasura paka Chilima kuchoka. Ndeno anakaima running mate atupere. Nakaima Chimlirenji paka chimule wo kukoti paka mtawe jati nakaruza chiujeni mosaziwika bwino mogulidwa majaji kugulidwa kuti Peter Mutharika sakhaleso president. Ndeno anaikaso rirani anaika Tupere Muluzi tinalephera. Ndanalowa Chilima ndi Chakwera running mate Tosa Alliance. Tosa Alliance anawina. As they were ruling from 2020 to 2025, anthu anapita kwa Chakwera. Uya ufuna kupani. Chilima anakatenga mankhwala ku Nigeria bwana. Akufuna chani. Paka inali poko. Ndi wakuba. Wagula magari mota chipani. Bwana uisha mulinaye. Ifeyo tiyesesa kuti uyuyu asakhalepo iyayi. Tipanga china chilichonse choteka kuti Chilima sakhalepo yayi. Mwana wayeni anaphedwa. Paka Kaliata naimbidwa milandu kupita kukoti akuti anakatenga Masing'anga ku Nigeria. Wina ukapereka umboni onama akuti ineyo ndamene amandituma. Wina anakamgulaso ku Nigeria kuti ine ndine Sing'anga nabwera kumene koko kuti ndipereka. Akuluakulu history ya Malawi has been, if they want to tarnish your image, amayamba kuti anapita kwa Sing'anga amakatenga mankhwala kuti either aphe munthu uyo or kapena utapange china chilicho. Simayamba choncho. In a history mende kukuzani, that's a true story about Malawi today and what is happening in the politics in Malawi. Nde akuluakulu mwati ndinene pa politics yathu yafika pachibwana kuti aliyese angonena za mankhwala kuti wina kamva azinena kuti munthu ndi woyipa. So it has been like that since 1961 in this country. Akafuna kuipisa munthu amamchita ujeni kuti Sing'anga ndamakatenga Sing'anga bosa. Aja amabwera Sing'anga joti inedi amafuna kuti tiphe uyu. Ina imene nayiona ineyo personal experienced ndiya kumangidwa kwa Otto Nchiro. Ndi kumangidwa kwa Mwandi yambe ya kumangidwa kwa